komatien nan ameng'ingei en Asese urwoni, akatak che echen, akatak che mengechen, akat kandoik chebo eriain, ak chi age tugul koboto ibinda nenyone nerutu, ochamgei tugul. Olenjinewon kolo, lenjin kole, tinon orube kakile ikoten kwanda Kipkorir. Non kitien kole me Kimwet kong'ia. Bas, kanyon ireu en heshima nebo lakwet agenge nebo eriaini nemiten bitosiechuno. Kibore Fikodi nebo eriainiton, mongen kainet age. Bas, ne non kamet ko chorwenyun ak kimiten chamait agenge, kimiten grupit agenge nekiyayat nekimwoe kele Missions of Hope. Missions of Hope ko kibukchi beekab kong chi nerire yon imukoksei. Kiamache agere biik cheng'ololdos en yuno. Amache oebit kidogo tafadhali. Missions of Hope Foundation ko kiale nanayat lei asi nekakituiye ak koepchit ng'alechu ketoret tugul cheseretos. Chon ichutekei ketoret tugul. Lagok chemamiten sigik ketoret tugul. Ngap kimi kasarta kiten kityo asikebe en emoni. Ak tun kitebenin kelenjin kiyai nee koteimiten en ng'wony. Kaya kimwa, amwoe ateleli Karanja ak amwa ale kiasomesan lagokab biik chemotindoi sigik, chekiba sigik, kokwer karit kwanda, ako kikalenchi Kiprono aibu makatia. Lakini kasar nekikeni Kiprono makatia, kiit kwanda karisiek chechang korironu karisiek ngap kakoek musto kwanda. Abur ak abwat ale koibe ng'o, ibe ng'o makatiandani koyen ng'olion nekikamwa kwan. Nan amwowok biik chekionyoru nafas en emoni, onyoru ng'echerok ala koi kandoin age tugul, ngoriri moo en lakwet nemomi sigindet. Atienindetab Kalenjin, o kimongen ale atieni siobor. Lakini kingokobor ale ng'alechu atieni amache ande action sikomyeit atoret chi kotakosobe. En biik chekosubech en Miriam, ko kiaker lagochu ale ichechu komoche kesa ak kikonor lagochu sikorib tamirmirietab Kiptayat nesobe koikeny. Kebe ng'weny ak kebe baka konywan, aker konywan. Keteb ng'weny ak lagochu komwowon kole makitinye akot ele kindei kitabusiek yan kakiitu en sukul ak kekose takisoman situn kewal gaa. Amwochi alenchi ateleli kobotok ak kinomi ketekwok kot, kinomi this week keteche kot nebo akot Miriam nesomonen, kibore study room. Ara lei ongebe tugul, nerire moo ongebe tugul, ochutun kurupini. Kurupini ko non profitable. Melelen ile ikonu robisiek sikoron inyeyai audit. Bendi kobendi sang. Ikonech lakwet nemomiten sigindet. Kinyoketoret. Kekas o Big Fire. Ako sikotwoisio ng'alechoton kamwa ama lembeita. Okonon nan kiseret en kokwoni. Non kityorote, non kitoikwon sikorindet. Lakini ripchi mokorek inguni tuga. Ngap kiba sigikwak. Okonon en kokwoni atuch. So konon agenge. Kang'wong kidogo. Kang'wong kidogo baba. Kang'wong kidogo, angen ale nini. Kalany karit somdechi bichu kidogo. Kang'wong kidogo. Nda lakwet nekokibore ko ko mokorek konywan, ko komataname meet. Yabanan nemomi nekerkei. Kokibar lakwanon cheplakwet ngap yaka. Konyor meet nekowendote lakwet nemotindoi kelchin. Nekoote chi kole nan atelel sibesio kemwaitaenech. Ara awendi ator ale mongesaskei, ongebe tugul kibagenge. Awendi ator amwa ale lei, yon itinye power, imi power, isom Jehova kotoretin. Ak imwa imanit sikotoretin Kiptayat nesobe koikeny. Amakisase chi netokobuse, akot kibiiwa komakisase chi nebuse. Ngap alak koechak meset kole, kaini ile kotoretin noton kiimwa ile ii, maki. Anyotien ale kikolenchon batien ing'worwon situn king'woru. Amache atien tieno, ngap kiatien tiendo Big Fire, ama irikwany. Kwamwa ale ii Big Fire, seset nowendote en koreng'ung, matibokokyi ng'etik kowirat. Sesono ko kale sesono kaikai koreng'ung kosir konywan. Komoche kwomis kityo sikwo. That is why ikere manyokochute kong'ung. Wendi ele kiunen tuguk kocheng'e amitwogik kwomis kwo. Chebunote wheelchair koyamot kounono. Matosas biik chechu. Meng'tos ak biik chechutote kee en ng'wony. Miten lagokyik. Amwa ale yon kelenchi umbu, tak, ak inyinyir ilenchi, iwe konait iker. Yan kenam umbu ilei, matin kokasusun, ak inyinyir ilei, ak irori, kabarin, yekebarte ko kamilin. Iwe konait en koret, ak iker, kayumak rirtos ngap kebar netupcho. Matien. Okase niketien yo, amoche tentini baka batai, kot ko twoch ake, bore nome tiendo keroini, ketilitinikei ak Karanja. Roiko Karanja, obwan timini tugul mi kabut. Bas, konon ketar harambee, matasoean ine chengetieni. Amache atien agenge, alan keyai harambee, si atien. Sikokas biik. Atien korok. Aya. Kalya mon keyai harambee korok? Aya, konon tieno. Ak ikas tieno ele wendito. Acha mbe baret ine. Ndewon any, ndugu, ak inde kotul. Kila mtu. Kila mtu.